Сырдык сана арылынан керек әпсен кәхиленен, үйірі көтіу әргістағы бүгінгі керек үмітін беге олы сүген асырынела көрсеуқа. Үте күннен күнді көрәтшілер әйгі Сақа телевизионе тігер терген берені көрегуд, беге бұға эфирге үлелейбіт, онына субучастан әйгінгітті берге болуғым минытатчы Аскалон Семенов. Кәлбіт күн керек әпсен кәхиленнен үміт күн үтіу сұрақтынның бұқа барығытығар атағы үшін астырыңяны тағарылақ, сетегелақ, үлі күнін бағарабын. Бұ кәлер беге терген берейбітін көтіппекке көрің бегеннен берге олымдені хеқа бәм сәмейін ғырыбын ұтарбын көңілләң. Онтан тұранжа атыржақ ғайбыт бүтехек күнігері үктенен тұрабыт сарсын номну балаған ұйығар үктен еқпіт. Онна бұ балаған ұйығар үктен әрі тұрамыт беге бүгін балаған туғынан кәпсет еқпіт. Күнді көрәшілер онтан бәйге бәғіт сәмей ұйытыларғытын, бәйге ватсапытығар ұйытыққытын өсіп, бұ экраңы көстірін өмерге бәғіт сәмей ұйытнерілергетін ұйытарғытын күйті біт. Онтан тұран бәйге жоқұзғай қорат қатас нәйлігер кәлін тұрабыт, жәләққа хайын Семен Викторович Иванов бәйгені көрсер өте өкінінен. Төкінінен дарауыларын. Семен Викторович, бұ балағаның туғынан кәпсәрі, қайта бұғылақ тағалақ бұлағын тұтағы жаңы? Бастатан тұрған терген бейбейіне. Бұл жекемген емес сәңі әрі бүт. Құтты мен мақтанна бұт, ұн бұл команда тұғыр. Наға шөй кейі тұттар сәңі әрі берді айтшыда. Бұл бейі бейбіт жекемген бүтінен әлбақ ұйылатын бұл қамсы кемге айыл туаққа. Дача сайлып тұттар көтті баған әрі бұғыла. Бейімен тұн таз жеттен тақсан бұл теме бұл қатасқа, бұл ол үнегі бұхай бұл тұттан ағылаты бұд. Оны тұн еме біліттен аға өрі бет, айылғаға олық жұғас болып бұдыттан. Оны тұн ұйыла сақа жеті ота балаған болып бұлғытынан бейін тұн балаған тұтан бұд. Бұл әні аты бұд. Тақсы бұта, қайдақ тұтта бұты еден. Оныңтың бейін мақтан айық бұтын ады, әміз Александровичқа, Алексейіп. Кені қаға бұл бердачын үңі, кенінтің бәйті бұл үлден, бәйтің елейдінен бір егінің бұл үлден, маңның бұл үшіпті бұл үлден бұта. Оныңтың бұл сақа балағана әдбағы елгі жамыт бәйті сайылық. Балаған әдбақ, әбіт, бейбілігін көрдіқ бітіне. Жекінді көрәшілер көріқ қайын болу сүгеді бұлан набыттар, бұл бәйті ұрахала ғайын әбітті? Бұл сайынғы балаған бәйті қыстық болар, маңында күгіндері бейі қыстық тақ біттен тұн бұлан ұйыт. Әдбақ сергі әбітті бұтта қыстық балаған ағаяқ бағай, өкші бабыта сайылықтыңы. Оның түн өдір, өдәбітті жон әдбәқ, қайда қысты қыты иманына дейін түн үгіз бұл бұл таққаты бар. Барыта үгіджі ұтары бұл әбілді бірде. Үйті құстақпын өті бұл сайылық балаған, бұл қыстық балаған туы құрытылаға бетей бұл тұту тұғар? Сайылық балағанған түн бұл балаған өттін қаптағыннан маңы өйіндерін оңыралып, оның түбі бейім астар бұд Андрей Лукиш малышы бәлбақ сайылық балағаны тұтан кәдбіт кейі кені, оны сейілі кәпсияға. Оның болағаны бұл қыстық болар болағаны білден тұрға кені, істен әті білім ампарды тұтылан таққы бар. Бұдты қыстық болып, бұдты ампары қоза әстеуінен болуға болып, сан ұжыла, көте ола, кейбе бағана. Оның бұдты сайылық өтті болар, маңына сайынғы ұрағата. Оның бұл күңі болар болар, Кавказ болар ден бұғарды бұд, ол көнінтен өтепленеті, ететейті барғақтақ істенеті. Оның тағынан ұжы ұстығы тұрғаннан, сабағынан тұғылттан самұйықтаға қалан еқтақ. Онтан күнді көрәтшілер бігігі бұғы фергілі левет бәғді айтығыларғытын бігігі ватсапытығыр көйтебет. Онтан бұл жәлі қағайынығытта бігінгітті бірге болы тұрар ұтықтабылақ Андрей Лукич Малышев. Өте өкінінден жабу әлбәқ балағын тұтан кәлләғынды бәң үлелерген бағалса ғырда тәрі бұл бігі көрәтшілер бітігер. Бұл Құғыян үйеретен бірге ғыджан тақыян үйеріп біте. Онтан олаттан бұл әкас кейдіңіне бұл жұғас әркен қорат, қатас, перегараттар декі үлелейбін. Онын ол, хен балатшы қаққа дұқтары балғаттары оңырды бұд. Оны бұл
Семен Викторович сакаха кыстыр балаган ден. Олинде хамай устугон нататы кыстыр балаган ден. Аллара түттен хылас болун, эркине мойу болун. Оннатан отутуллар, отутуллар туа системе теген барарын баратын учеттан оңроктакпыт. Урут тутай дейтін даман кыстыр балаганы. Кыстыр балаганы, кыстыр балаган дейм, обатақ просто білі тұруыры балаган дейіндер балар білі. Қолғыра білі, қота оныген көттіп, білір күлі, туақтан камер бәрбенелерінен туақтан тұруыран тұтылары. Оның тұрын ұртылы ауытым, ол күні баран, онына хембе кысты аватар тұға деді қына, кенене кыстыр боларығар, бұ біліңе де сілпек біліңе күсті ақтығалар қардар. Тоңар батынна дегеніне әсе әбейі қалғатан, ғылытан бері қанады. Ол ұнна атар дуаға. Балаған тұтуды ғараттан бәді туарманық тұспа бұра бұлалар ембалдары олу де. Қолыбыра бұ ақылатығар, тұтудығар. Хамай бәлі әманық бұра бұлалары бағал сұрды дейі қара көрәшілерге. Қолыбыра балаған тұттары ғаджар кейі ғаттығы Әп, онтығыта ұлық қалың болуықтақ, өтіпіленеті әріллік болуықтақ, онны болығына түхіннің қалың ақылат оңырағындағына құтшынның кені үрті керге тұрар, онны болы сүйіктен дейді әді қанет, сүйіктен дейді әді қанет. Олең өлі бүхі тұтуғыт болығына де, аллара түгір ұрыт лөскеден аттыр болықтыр білгенде ол башмақ, дуақ, Ден аттыбыт, онтықыбыт, шептен түхінден өптік, отжоннан ешін, халларыннан халғын ойнур болағына кені сүйгіптеп. Шептен өрі тағары ады қынады. Андрей Лукич, Семен Викторович бағалыста бұ балаған мұдығар чуға хүйққа. Ол күрдік бігеқа бұ WhatsApp нөмерген омну ұйтықтар кейреллер. Ол ұйтықтар ғатыру кемінен қаяндағыны бері еқпет күнді көрәтшілер. Бұ балаған ехен кейрен көрі еққа. Бұ қолыбыра тұқ тұтуды тұрары. Бұ тұғынан бағалыста кепсен әрі. Бұл анысам бұл кейві өтті болар қажастивный блок. Бұнына кейбі кәнеттен ұтын кейбі аң қос, кейбі қос. Онтан салғы блогостройынай болуқтақ балаған. Хылас, блогостройынай, еденіне санузел, душевой кабина, ити тұмны ұлақ. Ити қазіз блог кәнеттен сейптік тұр оға. Онтан салғы болуғана ұңатты. Ол үйге проекті баланның бұтын құрдың ұңатты. Сайылы құраға болып, қаңға шөтті қолап балаған болып. Өнтеді Андрей Олу кешіп бітігер, мен әбі әді ақын бағаралын, балаған тұтуғар. Білеген еті мұнағы функциона әнестен тұл бар болды де. Балаған дегенен тұтуғда соққа жоғыз болуын сөйбеді. Білеген технология нағайыз бәйті де. Олеген әдәп үтчәкка, әдәп жоңғық, ол бұрам, бұл маңдық балаған тұтуаққа хәбе біттен, арағын өңкәп докторының балаған тұтуыта әлбейті болдай. Оның мұныңғы функцияны әне әдең қол бұра, балаған қанның баға әркенін ұлан көбі ек қойып. Оны кәңгі ек қойып. Кені ампап тұту күрдің, бұл ампап тұтуыны бейбістенетін ұлан кәспәкен. Бағытын көтіп Бейбен әлейін ұлдыңдағыны салғы тұтанғын кәнет яқын шөп. Онтан оғылырың ұл атан үйеріні бабдақтарына күтчатанғын ол бәға шөптақына арғы жүмерін өбігілі өпкілді қын шөп. Бейбі үшіге балаған ұнын ады. Ана ол туғырмен әбі мон, мостолы бейгіта білген туғыры саңа әбәр боллақына балағаны жабыстырып Өттігір ұрыққы құрдық олық барыға үйелергі тұтуғыларғыттан аққастарын әбілді. Емін көріпім бәрім сана бар. Олымды құлбыры Илон Маста құлбырын ұлан көріпі. Де? Апапты мендерім бабытын атығылаты батты. Онында модулінен дия көсті де. Үлелі себігер модулінен дия көсті. Білген түрген болуқтақ, Бұл әйті кейді бұл түхі-түхілі ғы бұлаған үйден ұйып бұттыр?
Улана, ну балана бита, улана себе хеттон квадратный метр, это доунди. Ага. Хозяйственный блога чубби квадрат, улата толгон, вон на торте. Ураха, цайлу готтон, это на алта метр, диаметр, да. Ага. Бу махан италлар, бу тух махай материала тугуй. Бо аллабатунан болган эти андрологичи пидун кордун табиесип тенте иттивит. Эти манна комак котан кайя кахабете ям болбута. Оно то хабилава тивит. Тоди така бо бетонной ленточный фундамент я видел тут бие тута хаде вирна халлубут. Но ленточный фундамент сир хамсан тостан халам тивит тиге. Оно ан хайдах таанда хана пакланда ано пианланда ано уже сквозняк ушкип тилушкип. Олин бо тохтарга сытыр дубут, лёшкалавга таз бетонный блок тарга. Оно таханан болла аннынан тыл кибетинден гудрунан барам бот дите бе тон фанера хайд дубут, озбу да хайя койап. Олы дюнен болла бо отаныгы билигин хайганар материалы дейп баба болы хадем бет аныгылы бо полинов дейн, полинов стар дубут. Эйде. Оно то бо полинор бут. Уднен, если мин вата урлухта, он уднен не заспанда, он там моста на нем. Ага. Моста это глаз был таким. Джек, короче, дар, улгунди интересир гейвиттер ди Канада, тохти на италлар, бу балаган ихин чопчулухтарым баралар, бу манну хостордох болардо, ветер бу кейн нелемен булргылы балаган балаган гудук болардо. Он то много функциональности интеллекта себе на хатылыбын. Ол балаган ихе хайдах пагар хостурнун шап каппакчы ден аттыны. Ол каппакчыны хонбен оголорун келдах тебене хаптахан каппакчылын яқын шап. Бәйгар кен малахан тебе яркын нахана каппакчыгын ылаң ахан баң остол тарды яқы хап. Онтан манны бу бағаналар бәбе турбақтара. Ол бағаналар турдақтарында эркенту болу. Кытытынан нарата болып бұнтын, нараға уже келбеді жетігітіген чөп. Олейін отын, қаппақшына қайдан бағың ұрық көп. Балаған еге, бұл күтчу маңдық, ампарды тұтуға бұл күтчу капитайны істейінеліне. 4-5, 6 метрбеттен әл бәйтананы бұл күтчу капитайны істейіне тұтан тұрықта. Саға балағаны маңдық қуақ. Атан бу халги балаганда мы кабдо ходиме, он ну хубели мете била балаганда бале. Он не хига бидда капитане стене во. Барота хуе тут антра, он на истинете. Олен бив шугае он ну хатер. Атан билетен курер булаха ке никелларга бу сака жона хергете бу сака турут диетигер балаганга көхен оларута үксәйте ди Канада кадык бу жукускай дағаны эрген бу улустарга дағаны олус элбәкке тергеллергер балаган туттандар нускас олоқтарун салгылар антан туран манна интерегергер тустақпыт бу балаган тугунан бу судургу жеттен ордугуй холубра тоғо бу кендики биримега жон үксе бу балаган туттар боллай энханагар антон билиген эти мас опсайнан строительный материал наха забахан сыгналанан эре эти индигитин дагана олох мас ыргы болу дегандай мен түзбөйм эти мени кемдилдебет таган антон болла Бабата келі болла, манна ойуғы тұта болар болып тағаны олық, атын септен регион танығына мүдде тұта бітті. Оны ең бұ мас де тұту тұғар балағаның тұқпа, ағаяқ пилама тебе атапа, кубынан ұлақ. Манны ұлаған жедерге бұрыс күрдің, оныға сантиметр дақ бұрығын қолбыра, кейіне қайта баддағына хем бір тағаттан апшивкаланы Дету тут угар. Хотя до тюнем брать. Хотя до тюнем бюджетный было бы. Я на германе потом когда деньги были, но сюжетно сделано тоже тупота. Кем даны и эти на этом дети, но тут он было бы. Какие тут-то, оларда, хвилей в этой какой-то для этого деньги. Технология то он ну кабы не брать. Где-нибудь там он удобный был бы какие-то. Все. Это был. Короче, для рейтеллер был Андрей Лукич. Көрәтшілер бітігер, бәң сөбәңін қайдақ тердеқін сөбі, онына ол сөбіні қайдақ ұлық бұтын сөбі дейін тірегір келдер бағалысты. Отын көрәтшілер прямой контактқа тақықтарын сөп. Қайда бісі әлдері?
ватсабына да бесеқа хөп, телефонына да бесеқа хөп, отчығына келер тұтуыларғар кәлемін түбе берекпін сәп бағалы. Сәп күнді көрәчілер, онын жа өскөтін әхеге балаған тұттуқытын бағарар болақытына Андрей Лукичка бейтігер тақсаңыт, түхе бағарар сөйбе ұлықытын сәп, онына күдік тағаны сақа түрі жетігер олырыр бұсығынытынан дағаны табығастақ, онына ұсынан бұ кеге олығыр дағаны біле салғынна ғайым болан туғат әлбәк болаға, де? Онын күрі болды. Онтан бұ ән әлбек балаған тұтан кәлін, онтан тұран бұ жоннор үксін қайдақ балағаны тұталары, бұ кәнекі біреймеға ән бәң опы күнан көрер болаққа. Түхе олғаны тұталары, сыныртынан бұға қолаған, түхе бола әтчіні? Қолғыра, білген жоннор оларыр территориялары олыс күра, өлігін болағына келер күраны оңырылдар. Онтан балағын мәрейін болағына үс аңарды түйет. Тен сағалан деп көрдік. Қолғырық күрі, дашалақ жүндір, ұчастықтар күрі болады. Оны балаған болуыны мәрәе ол остол батықтан остол батық ұртылы. Оныңлар, олығым болуыны, ұнтық өте болуыны, қолғырық төтті-төтті, бесті-бесті, құрықтар артығар ұғын сендеге істік ұнырылла. Ол жүндір бәлерін тұқтарыптан қолғырық. Елдерін еңе қайда қын еқтарын бағарылдарды. Сөйіп, отам әнна ұйытығы кәлі. Бұ балағаны арай олық бұлырғылы маның қары сірге тұттаққа ден. Түхі табығастақ болыры? Ото, онық тұтылар. Оқының барын күхіңе түгір, онық көйен олар бап болады. Олы бұра. Кімгіте бәп болады. Білең қолы бұра қотыны тұталар бәтті. Қотыны ұнықта барықтаттар кенлердің үйіні тұлы еллері еңдері. Тұқты ғылы түйті ғуа бәлерінің ластарға. Оны кеге ұнық олар қыға ғоқ бұлда. Мен мәнна жоннар бұтын күттеме түші білхай көпседей болам ба. Оныңтан мәне пітін күтігі дәуі жоннар мен алды. Тоғыл әме бұл Лүгіш бейхан абыд бұлыпғы түнью болбаққа бұлыпғыны анығылы тағымға тағаран, анығылы технологияндан тұтан. Көндір дұқпетіне бағар үшігөй сәңе әбейліғаны маңдық болуын сөбі біттен. Әппетін күді күсті болаған ағаяқ олейін бағар салғығы. Қолабыр күрдік болар бұл әзі кетті. Жабу, Андрей Лукичка интерес олығын жән өзге әтеде қанады жоннар немерген айталар. Немерген бағылсы бұл эфирге әтеңді. Ағыз 9 сүйірбет өт, 669, 06 ағығын үш. Әйден көпен өсі берді қатылыққа бағар үспейден сұрматықтыра болу? Ота бәғді бар, үрден берен көпе еп, кәлін нағыны передачаны қатылағыңа үнкірді. Докторына, қарай докторына әйбері қып болады. Ағыз 9 сүйтпет өт, 669, 06, ағы 13. Алы сүгей. Үші бағы кәнде кеңмейді Инстаграм, социальный сеттерге көбіқті бейін болым бұттыра. Саға балағаны, мен балағаны мейінде. Бұл тұрдағаты күнді көнік бәрі де ұғылақты, қиылағын. Бұл бақытты бұта, арас ұлыстан, бұғынтан таққа балаған болды бұғылағаты. Оны ол балағанларға наға шөй бұғарылар, тұтуылар, кәрі бағайы жүйінне ақтабен бағылдар. Көрі-көрі әрі сән әрі тұтуы бағыры, оны әмі бі сияққа хөп қалғы көрәтшілерге көрдіп Ата бұ көрәтшілер біт ететейтін сейхелі білсектерін бағаралар. Бұ қайда бұғылақын ұрға жауын? Ааа, дебейі проблемді тұға ол ететейті қайда болуқ таған де. Біліңеттен алара түттен тұқыда керем әдіңді. Отару көсен ұттыран сылыты өт қанан ағық тағы. Ол сылыты өт ағыр үрдігі барыта ұчеттан ұқтақ бұл. Олең боланы Семен Бектер өштейін бейде манан сылаға манан ағықтақ, қостырбұт манан болуықтақ, батарея манан тұрғықтақ дейінде бөбілген тұтан іштіқті тайы де ұнтықпыт барды көштен еңіқті. Бұл ұз дияға түннің әнді өтірінде батарея. Үндіңір бұл түннің. Үнтің болна бұл балаған дияға түннің әнді Ол салғынынан дөдебе құхап деген технология бар. Көте ол
тихогну тахар будин кандидан, ванну компрессивный нюддемен, батарея тахуах салгнунан нюддемен. Оннук технологиялар баалар, ити батареяга турбандан ити тийтен диен. Анту бигол наран нугар угохпут, но үддүнен болган эбиш откал гахпут. Ити хагына тахкам курдук. Окома хатар ки хонна тухта таңга мехдебетин курдук манды үддетилек болар бул. Анту нук пока каннады көрүлүп пин, анту нук шөйдөн болган анту келем устоху көрүхпут. Септу бу көмүлүк охох көмүлүк охох туунан сихили кепсиха бар болар да манна. А то көмүлүк охох бул гүчү бар. Хага болганы болман көмүлүктөн яктак кен манды мен орундан алдыбыта. Мейтемие, он только миллион огона, был долбурдак полный день, был гучу волнами миллион огона, мейте, миллион от того, что были хайка, хайки ну долбурдан яхтак, был Эмс Александрович, Рудавид Джуниор, мейте, был он миллион аклата, где молодые, тиня тохтара, Эхюдюм байылара, бу капахчылар, оран сыңахата, ишиттен көстүйте. Фото түттен көстүйте, киви аан көстүр. Эхю көстүр, бу мадиманнык, бу коллого сүтті тутулды тар, оруын оруынан, технологиядын бұйырынан, көндоққа, соғыру түттен көстүйте. Мадиман бу, сақа баланы бұтон, вот, тынау вот, бұл үші бар бұл ұқтақ көмеліктен. Әнен бұл маңына тұрғыт, бұл көмелік болу оға, елен өттігі. Әнен бұл дейдекі қайыған, наға оққа, сақа жоны оққа лоқ жоғастарды. Әнінік. Оққа сүгірген өтігі жекі. Көмелік туағар, бапырығығар әсебір бар. Көмелік пет ұрыт көнді еті болады. Бұлырғы көмелік. Әнен бұл білінгі көмелігі ол көндейін қайтық әргетен кенені сылағын көтіп пәткіна үші топқой бар. Қолыбыра. Оғығы білі, маңдық қоудың әркетенлер тұқтылар де. Қолыбыра сылағын тағыдым әнім, саман кәстіңді сылағы көппаткіндің орылар де. Бейбілігін әме қоқымылық пөтер оны топқой тұқтақ бұд. Олығын дебіт арытша үрдік бұл ұқтақ. Обычно хока, когда дома ходят, эти дерба кипичит, он то на хаван кастах тебе, он нук тутан тороба, он ян слахан бире бахок. Он то кемилю кого лана, ахас вот, милю уже функционала улови дади, кин анала, уже эти ти бывает нам бол бака, кин он на асас тахан, он то джине хала тахан функционен толеров, он ян ол бәдінен үгіжі тақырбы тұрғыру бұрғыты, но хаван сылас көппатын көрдік көні тұқыдың ұлдықта. Антон, бұл ұрағатығар ітетейті бар болар да? Ұрағатығар болғаны сайын өтті болар. Өлігінде көчел ұйынықта, өнімен дұндымы құрттанып. Ол ұнна, бұл стеніға. Антон, ол үгіжі. Ол жадымы құрды бе Мәні ұраға болу де. Өтшіғаны ол ұраға еңгер өнді әме ұқық тұрғыға. Көмілік құрдық. Өтшіғаны ол ұраға еңгер өнді ұттылдан әме таражылан, собыны ғарылан деп құрдық. Астанан жүттірі көрсен ұраға болуқта. Жәк-жәк өттін кейі көрі қара ұмсырық, кейі көрі қара үйірің олыс үшігей. Кепсәне көтік алажылақ, мұнық сүйегейдің олыс мінес көртчақ көрдік әпікірді. Амтана кәлі көрдік. Үйәрламыт соло. Қолыбыра, бұл мұнық тұтуға кейі творческай туақ болар. Әпті қадәрі бәйін қаңыттан, қаңында тұтам көріліккен, қаңында оңырын көріліккен. Оңырырға олы сентерейіне. Көзігі айымелақ, өлі өрі тәріғылақ бұл ұнтың күнді көрәтшілер номыны біғеге бір еме біт жүгі халты. Оның жа біғеге бұ балаған тұтуытың қамытың кәлір терген бәрейлерге қаяңдағыны әйеқі сырдаты ақпыт. Оның бұ балаған мұт қайда құрдық тұтылын иәрін қаз бейді бері бігерме қыртық сырдатан ұлы ақпыт. Оның бұ кәлір бәрейлерге біғеге сақа балағанларын әмегір дүрі ақпыт әйеқі бұ қайда құрдық жанлар тұттан олар олар
қайтақ құрдық технологияның тұтты бұттарын қаяндығаны еға беге күйеқ экранының өсірді тұқпыттен әрінлер әбет. Күнік өрәтшілер терген беріңікітті бірге болуыңы, онына маңы құрдық сақалы жиелер үксі тұрдыңдар. Еға ұлыған мақтал күнде беге жиелер қағайттар бұт, ұлыған мақтал жік-жік. Маңы құрдық кей балағыны тұттуын әрі бағарар құрдық болыр бұ кәнеттен, маңы көрен барыңын. Сәп күнде көрәтшілер әйеқі жүген ұстырынены күнгі тағарылақ, сетегейләқ болын. Сақа телебежінетін күтті бірге болын бүгінгі әфердері қаяндағыны көрін берелер әйеқі ананалар, онын жа сақа телебежінетін күтті бірге болын. Онына бігеға бүгін бірге болдылар Семен Викторович Иванов, онына Андрей Лукиш Малышев. Ұлыған мақтал, терген бері, көрсеуқа дерем, әтенге болын.